kabur. Kena guys. Guys. Kena. Kena langsung one kill. Lewat mana ngambil? Mana jatuh dia kok? Tuh guys. Dapat guys, dapat 1 poin guys. Oke, mantap. Luar biasa kita dapat 1 poin. Malam ini kita berburu, bertiga berburu, tetap jalankan aktivitas berburu. Oke, kita lanjut guys. Kita skip dulu lain. Kita lebih jauh, jadi kita lewat gorong-gorong tol nih. Ini gorong-gorong tol ada sekitar 100 meter guys. Luar biasa guys. Kita harus nunduk guys. Kita harus nunduk guys. Tuh. Luar biasa. Berdiri nggak bisa. Tuh, oke guys itu. Langsung ada burung deronya guys. Lagi mau di-shoot langsung. Ini dia. Tapi kita mudah-mudahan kena nih guys. Oke, ganti penembak. Siap-siap. Ganti penembak guys. Baterai saya aja saya tutup ini guys. Ayo lihat. Nembak lagi guys. Kena guys. Neng. Nyangkut dong. Oke guys, kita cari dulu. Hah? Ini boleh di, ini boh. Oke, kita cari dulu guys poin ini. Ngangkut apa gimana? Oke guys, kita cari dulu guys. Kita skip dulu. Malah ada burung apa burung perkututnya guys. Dipegang aja, tingginya segini tuh. Tuh loncat aja. Karena beliau ini dulu pemain voli guys. Jadi loncat dapet pegang. Tuh burung perkutut tuh. Tuh. Ada kabur. Walah. Lepas. Ya udah. Kita lanjut lagi. Di semua. Kita cari burung tekukur. Di sini wilayah burung tekukur. Banyak ini. Kalau belum diduluin orang. Oh kayak ada. Iya. Kayak sarangnya. Coba. Tinggi guys. Oke deh, kita lanjut. Jalan di seluruh antara rumput yang lokasi seperti ini. Cari burung. Oke, kita lanjut lagi guys. Ini guys, kita melewati tanaman jagung. Tapi di tempat kita lagi musim kemarau nih guys. Kemarau campur angin yang kencang kali. Biasa. Kalau siang panas sekali. Makanya pas betul. Kalau
kita berburu selalu malam. Jarang kita nggak pernah berburu siang, kita malam. Oke guys, kita lanjut. Dapat burung sawah guys. Tuh, dapat burung sawah. Mantap, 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 mantap. Jadi 2 kita dapat burung sawah. Oke guys, kita ini guys, kita dapatnya 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 burung sawah siantar, 1 burung tekukur, 4 ekor burung puyuh. Tuh, dengan uklek andalan kita luar biasa. Kita tetap berburu dengan uklek andalan kita, dengan tim kita lengkap, Pariyuti, dengan Mas Pairen kita, dengan saya sendiri, Misi S. luar biasa. Selamat menonton, walaupun singkat tapi asik banget. Tapi tadi kita ketemu ular kobra 2 kali, nggak sempat ke rekam kawan, karena dia ngejar kita ke arah kita, jadi takut. Oke, selamat menonton kawan-kawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.